Ullumi pinnersakitiga nukama pinnersaatinnik toqqagaanni. Taava ippassaq unnuk isumassarsiareeriarakku mobiilikkut toqqaasippara. Screen atsileriarlugit pinnersaat øjenskyggen, taava toqqaatillugu. Taava øjenskygge taakku iluani qalipaasorli atissanerit aamma toqqarpaat. Ja. Aallartiinnartaa. Øjenskygge toqqagaat ukuupput. Aappaa Anastasia Prism Palette, aappaa Morphe Jaclyn Hill Palette. Taava qalipaatit atugassakka aakkua taakkunaniit. Taava, ja, qalipaasiullu atugassara Jaclyn Hill Paletteminngaanniit. Atoqqaassavara sungaartoq. Una. Taamatut aasiit puileraluarpara. Concealereqaassavik. Qalipaataanut siulleq setterniarlugu Morpheminngaanniit qalipaat una pingajoq atussavara. Qalipaatinik siulleq atussavara Morpheminngaanniit, taava una sungaartoq. Qalipaat tullia atugassara Prism Paletteminngaanneersoq. Taava børste siulleq taanna atugassinnik blendeqqiinnarlugu. Børste taannaqqinnera atorlugu Prism Paletteminngaanneersoq una taartoq atorlugu maanga sinaani. Taava qalipaat taanna tulleq atugarput blendeqqiinnarlugu una sukkulaat qalipaat. Taava qalipaat siulleq atugassinninngaanneersoq børste sutaqanngitsoq aamma blenderlugu. Una børste anginerulaarneruvoq, fluffyunerillunilu uku børste allat atuganninngaanniit. Qalipaat kingulleq taarneq atugarput sakkortuseqqinniarlugu. Taarsiseqqilaarniarlugu. Taava qalipaat tullia atugassinut blenderlugu aamma mitigiseqqilaarluni. Qalipaataa sakkortunera piniarlugu. Blenderaanni qalipaat taannartarami siaqavaalluni. Taava qalipaatileqqinnissaa pisariaqartarpoq. Qalipaat aersaatsikkusukkaanni. Taava qalipaat Prismiminngaanneersoq kingulleq atugassarput una qaleraartoq. Taanna maanga inissassooq. Eyeliner isima qulaatigut. Eyeliner aamma liquid eyeliner annikitsuaqqammat. Qimeriaasaleqqaarlugu uteqqippunga. Kiinara primissavara. Foundationi matissavara Milaniminngaanneersoq Conceal and Perfect 2-in-1 Foundation Concealer. Aamma toqqagaaya. Concealer. Tarte. Kiinara tamaasa settissavara uuminnga Rimmel London Match Perfection Silky Loose Face Powder. Qalipaat transparent akinersoq. Qallukka. Piareeramik uteqqilugu. Taava isikka naammassiniassavakka Jaclyn Hill Ultra Palette atorlugu qalipaakkingilleq. Taanna tungujortoq. Maanga taanna. Isumaqartuuju, lillaaneruvorluunniit. Qalipaat taanna blenderluarnerussammat. Qalipaat siullermik Jaclyn Hill Palette Morphe, Jaclyn Hill Palette-imit qalipaat siulleq atugarput. Atussavarput. Taanna cool. Taanna blenderniarlugu. Taava tungujortumik uteqqiinnarluta taarsisaqqillugu. Qalipaat kingulliup uanga toqqarnikuunngikkaluarpara kisianni una inner corner highlightitut, qillummat taanna ilissavat. Suli mascarannginnama taava mascara toqqagaa Tarteminngaanniit iluarisara. Qujanaqaaq. Una, qujan. Kiina taava nangeqqissuara. Contouritut Contour Kit Anastasiamit toqqarpara. Qalipaat tassani toqqaanngilaq. Nammineq qalipaat atortagara atuinnassavara. Unali light to medium-iuvoq, taava qalipaat una qeqqaniittoq atortarpara. Bronzeritullu NYX Highlight and Contour Pro Palette toqqarlugu. Aamma taanna qalipaat. Una atornerluta aalaarnikuugami qalipaat. Asserit. Singersaatitullu Anastasiamit toqqarpara una qalipaat. Highlighter. Becca Jaclyn Hillillu Champagne Pop. Naluarsuaq taama taava. Kisinngorpoq sigguk. Taava taakkunani qalipaat toqqagaa nuannarisorujuuara. Jeffree Stariminngaanniit Velour Liquid Lipstick Abused. Taamatut. Aana una ilernera. Muna. Qanoq ippa? Nuannareqaara qalipaat tungujortumik nuannarisarigakkit naluara maligereersimassanerutsi. Taava, nuannareqaara siggoqarlunga tungujorluni isikka tungujortortaqartut. Tungujortuusoq. Qujanaq isiginnaaravit tulliani. Imaluunniit taamaattumik takoqqikkusussagavit likeriuk. Taava ilimmik arlaannik toqqaatsiiga. Naluara kinaassanersoq. Immaqa anaanaga. Immaqa ataataga. Immaqa arlaat. Qatanngutigiit arlaat. Likeriuk, subscriberina. Ja. YouTube, Instagram, Twitter. Aajuku. Qujanaq isiginnaaravit, qatsitsaa oqarnialernerpunga. Kisianni siggukka qalipaat nuannareqaaq. Illit qanoq ingaviuk? Bye.